I send my pikin go Covenant University where dem dey pay like 1 million naira. You come finish say you wan crack joke, you want to joke with my money. Anybody wey go Covenant University is supposed to House of Rep immediately graduate. All those private school, we know. I no go carry. I don't know. As I don't know. My children need to dey heaven now. Dey discuss whether they really serious, because I cannot pay school fees for nothing. You get school, you go train your pikin go. When he come out, if he no get work, you must beat am every day. You know how much be school fees? That's why, for me, I've said to myself, I no wan born boys full house. Wetin I carry boys do? Do I look like a politician that is looking for who to carry ballot box? I need girls. Because if you no work make am, man wey make am go marry you. Women, clap for yourself. Like this boy father now. That's why I hate people who do not support girl child education. They no serious. They don't know what they do, because it is important for everybody to support the girl child education. Because now when women go school well, then they add value. Women, no be so? Women don pass other room matters. So now women dey run. The day woman go rule this country, una go enjoy am. I dey tell you now. You go go bus stop like this for this, all this Lagos bus stop. You go just see like you go go for money, they share zobo. Take it from the president, Her Excellency. They're going to give you zobo. Conductors wey no wear, change your shirt. Things go. Women no dey thief too much. If dem thief for makeup, they are satisfied. Men go thief for their wife, thief for their children, thief for their side chick, and they get like 36 each state, thief for them. Men, it will be well with you, but we want you to give women a chance. Women, oh yeah!